Mystery Seekers, Anda kembali di Kabar Misteri, episode Tawa di Hotel Tua. Pada lokasi penelusuran kali ini, dipercaya penuh dengan makhluk gaib yang mendiami bangunan Hotel Tua terbengkalai ini. Sebelumnya Bung Erik, si dokter hantu, telah melakukan sesi duo explore-nya bersama Roger. Dan selanjutnya, ini adalah sesi solo explore-nya. Oh. Oke. Di tempat ini tadi dipercayai Roger ada sosok penampakan yang sedang mengintip. Gue nggak dapat apa-apa di sini. Gue nggak mendapatkan apa-apa di sini, Mystery Seekers, tapi gue akan naik ke atas. Untuk penghuni yang ada di sini, berinteraksi melalui ghost detector gue. Tunjukkan eksistensi kalian. Untuk penghuni yang ada di sini, gue minta kalian untuk berinteraksi melalui ghost detector gue. Oh, gue baru aja mendapatkan gangguan elektromagnetik barusan. Barusan kita lihat bersama-sama, Mystery Seekers. Wow. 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 Mystery Seekers, lihat sekitar. Dan di sini mempunyai gangguan elektromagnetik yang sangat tinggi. Ya, di tempat ini, Mystery Seekers. Apa yang akan gue lakukan adalah, wow, tinggi banget gangguan di tempat ini. Mystery Seekers, pada saat Erik melakukan sesi Spirit Box, di mana ia berusaha berkomunikasi dengan makhluk gaib menggunakan alat khusus miliknya, kami dikagetkan dengan apa yang ia dapatkan. Berbagai macam fenomena suara misterius berhasil terekam dan membuat bulu kuduk merinding. Sama-sama kita akan saksikan apa yang bisa gue dapat di spirit box gue kali ini. Gue akan mematikan pencahayaan. Untuk penunggu yang ada di sini, gue minta kalian untuk berinteraksi melalui spirit box gue. Saat ini gue nggak menggunakan pencahayaan sama sekali, hanya night vision. Suara apa itu? Wow. Wow. Seperti ada yang mengganggu lagi dari belakang kiri. Setelah suara tadi. Siapa di situ? Gue minta kalian untuk datang lagi. What the? Apa itu?
Apa itu? Interaksi melalui spirit box. Ada suara. Siapa itu? Lagi-lagi ada suara itu. Kasih gua nama. Please. Kenapa kalian ada di sini? Bisa? Ada suara pintu kebuka. Ada suara langkah kaki. Ada suara langkah kaki. Ada suara langkah kaki barusan. Gue nggak tahu apa yang kalian lihat di belakang gue. Ada suara tangisan. Jelas sekali ada suara tangisan. Siapa yang menangis? Keluar lagi tangisannya. Siapa yang menangis di sini? Nama gue Erik. Siapa yang nangis barusan? Ini nangisnya nggak hilang, Mr. Seekers. Siapa yang menangis? Gue panggil sosok yang menangis. Ana? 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 Ana, ada yang mau kau sampaikan, Ana? Ana, ada suara Ana barusan. Ana, kamu di situ? Ana, komunikasi melalui spirit box gue sekarang, Ana. Dan sinyal gue hilang. Oke. Wow. Gue mendapatkan beberapa fenomena suara Mystery Seekers. Gue nggak tahu apa yang Night Vision dapatkan. Tapi jelas banget gue dengar suara Ana tadi. Kita akan lebih lanjut lagi. Setelah gue sampai di safe zone. Sekarang gue akan melanjutkan perjalanan turun ke bawah dan bergabung dengan tim kabar misteri. Giliran gue di atas kayak ada sesuatu pergerakan, entah itu apa, di bagian dalam lagi. Siapa tuh?